Hello guys! Welcome to my vlog again! Hello guys, ikuyog muna ako sa amuang laag diri sa Lake Agco, Kidapawan City. So guys, mo na guys ang way pasulod dito sa lake. Makita jud nimo ang lake guys, nga gaaso-aso. As in, gaaso-aso jud siya guys. So mao na siya ang way. Muna na siya guys, muna siya kanang lasang. Pero bugnaw kayo, as in bugnaw jud kay diha guys. So mao na ang lake guys. So makita nimo nga prohibited jud siya nga kay coral siya, dili siya pwede nga duulan kay init lagi siya guys. So mao na siya ang area nga bawal ka musulod diha guys. So mark sagrado siguro na siya. So mao na siya ang way pasulod dito sa lake. Guys, nag-enjoy kay mi diring dapita guys kay ug gusto nimo nga mga travel nga adventurous kanang more on nature. So mo na siya guys, mo na siya gaso-aso siya. Gusto nimo makita ang lake tungod kay gaaso siya agi sa kainit. So since nga gaulan-ulan man jud may nag-anha diha guys, mo nang daghan jud siya kanang kuan tawag nito, naa jud siya mga panganod or fog nga kuan tungod kay sa kabugnaw, tungod kay sige pud siya ulan. So mao na guys, so makita nimo diha karon nga kabukal-bukal jud ang kanang yuta, or I mean unsa ni siya, tubig bukal-bukal agi sa kainit tungod kay gikan sa lava nga naanod gikan sa Mount Apo. So mao na siya guys, sa paana na siya sa Mount Apo. So gikoral gyud siya ang lake kay init siya, bawal gyud siya duulan. So kami guys, igor kami sa video. Mao na siya guys, dili kay siya maklaro tungod kay gaaso siya dayon. Fog pagyud kay agi sa ulan. Bugnaw kay dihang dapita guys. So nag-enjoy o gusto jud mo kanang lahi nga mao na siya guys. Kumbana ning try siya og hot clay massage. Kana siya nga clay guys, is init siya, lami siya sa imasahe sa imong lawas kay ingon pa nila sa taga diri makawala daw siya mga sakit-sakit sa imong kalawasan. So mga guys, akong bana ning try good siya. Kung init siya guys, init jud siya. Ning try ko, init siya. As in warm. Wala siya guys, mo na siya ang pool nga lubog pero unsa na siya, nindot siya pang relaxing guys kay init siya. So sila lang sila ray na ligo diha nga time. So more na guys, thank you for watching. God bless everyone.